Pendejo. Y le dije, mira, acá le di aquí con el huevo, mira, me da un grito. ¡Hijo de puta! Dale atrás. Pendejo. Cerote. Espere pues, no tape la mierda. Ya a ver si lo quito y después lo vuelvo a poner en una gran mancha. Ah. Mira, alcanza a grabar a Mario. Este güey, no, espérame. ¡No, hombre, no! ¿No querés? ¿No querés? A ver, No, parado, no. Mano se quemó, pues, pendejo. ¡Ay! ¡No! Se calentó la lata. No me sale agua. Lata, sale agua, tata. Ahora, ¿dónde puta lo vamos a sentar? ¿Quién puta fue liderar la cerveza? Bien. Daniel. Daniel empezó con eso. No limpias esa mierda, güey. Tú que me dejaste en la esquina. Vaya, valió el fuego. Puta, jolo. ¡Está escupiendo, hijo, por favor!